Mesej yián lama zadde ó báiyaindínolla, ziín néki hókkoré fosón gorédde, hókkolla awaz dedde, mehénnot gorédde báiyain ziín asó. Aú lekáleki gorór, aú zubane kúci zahér gorí mocwara dór báiyain íinoré diya zadde. Kiyólla hoitó gile onorá zeddúr bálai goró fán hotáttu lage, yíattu hotá íinottú lussán ókkol aiyér dahá zar, ziín néki sóiccá ílla awaz doódde báiyain. Onoráre huá zadde. Onorá uánttu ekkán lekáre feçaiyóre nize baze lekó, ar zonoddí lekábo, aú ar zone leikké yíanoré bútottu hóbor faiyí, ibá fólana zagattu leikké diya. Fólana hoóde ibá hon nuá. Fólana hoóde ibá hon. Ere kessú báiyain Ruáingga koumolla, zatilla awaz der, mehénnot gorér, kessúye awaz nodider, kessúye awaz dider. Cúkuriya, onorár beggúnor cúkuriya. Tóile yiántu hotodin lóti óddiya social mediar mazé dekídde. Ze kessú báiyain Google Translate goróiya ókkol asó, Google ottú honó language zani loi zagói. Yían loiyóre ze honó tuñí zuban buzó diba, foriyóre honó dhoilla ziín báñgi tái doora, dó honó ocubida nái, hátgana bec kom óile honó problem noó. Lekin tuáñr torfóttu bútottu yó hóbor loiyí, uitaráttu báiyaindóttu hoiyóre hoóddiya, ibá tuñí ARSA-re support goródde noó, ARSA-r hélaf goródde. Lekin ARSA-r hélaf hotá direct nohoór. Tuáñr hotá ziyán hoór, yíanottú ARSA-lla burai ói zargói de. Zeén néki yiántu Arkanor mazé Mog bagi terrorist zibá asé, íballói fight noódde, eén ekkán din nozar. Lekin ARSA-r torfóttu ín elan ká nogorér? Ki taráttu manúic nái de né? Taráttu leké de, awaz de de, morkos nái de né? Asé de roni. Awaz doódde ibá honnúa? Eé? Bútottu yó hóbor faiyí, leká yiáno buzái diddiya. Ín ARSA-r bálai goródde noó onorá? Náki onorár hotá YouTube ot uçíbo, añár awaz itará fúnibo, kessú gom laibó, añáre mastor hoibó? Sinídde noné, beggúnoré sinídde noné, awaz de duggúne dór. Onoráre bála goríyoré hon iskulot fonná foijjó de yían uddúa añára zani de noní. Énka goittó laiggón, bála noór fálla. Onorár awaz iíne bála nogorér. Ze honó fight gorér, ARSA-r Twitter account asé, Freedom Soldier, zibá Telegram channel asé ítarar, éntu zetukkún fán núuçé, etukkún fán onorá honókiye awaz doódde óite gile, yián ARSA-r hélaf goródde tuáñra, ARSA-r ulda goródde. Ar éndilla mesej ókkol zeduggúne duñrór hoiyé de íinoré, noduñró Allar waste. Onoráre mocwara diya zar iín. Ze honókiye ARSA-lla awaz der, íba ARSA-r hoddúror manúic de yían onorá añára buzí nofaridde noné, noduñró. Kiyólla? Iín duñrailé íbattú gom lagibá, hailla ezzone hoódde fúnidde, añárár báiyaindé hoódde Mog bagir gáñthir mazé drone loiyóre hoódde hámla goijjé de hoódiya. Añárár báiyaindé hoódiya. Folana zagat, thíkana kiyólla hoó foredde? Moóndor folana zagat, Busidongor ofarat, ki Mog bagir húciyar gorí doódde néki Mog bagi ókkolóre, tarár ziín néki oinno gurúf ókkol fáith óiye de yían mazé zai nofarér, gáli ór, lussan ór. Ín oinno gúne social media ziín Mog bagir dalal asé, íinoré húciyar gorí doódde néki, oçé zaiyóre utarar fáith gorér, hom foijjé manúic Mog bagi, aró hodún zo di feçódde néki, mane, hoto dhoilla Telegram channel banailá, hoto dhoilla account kúlila, hoto dhoilla YouTube kúlila, gal maroiya gúnoré hoóidde, oinno gúnoré noó. Zetukkún fán ARSAr torfóttu aú zubane morkose elan nógoré, ARSA-r Twitter account-ottú no leké, ítarar manúic online-ot no táke de no, beggún dekér. Ziyán zetúnot ARSA-ttú elan gorá foré, lekíyoré, ziyán tulí dóra foré duniyair muúntu yían tulí dóredde. Yíanoré kofi goríyoré, yíanottú saiyóre, goró na nam tuwá ebola, nam tuwá ebola ziín neilló, íin eçé uiththé de óite gile alor elan goró tuáñra, honó ocubida nái. Lussani kiyólla gorór bafól? Bála noólle, íin bála noódde. Drone loi bóle hámela goijjé de bóle, kompiutarottú zai Mog bagir gáñthi maijjé de bóle. Énka gorá cúru goijjó. Hone hoiyé de? Ar ziín niki drone-or bútore foóñiccé goi de, ziín moidani báiyain asó. Tuáñrar ziín fúañijja ainzallói atikká macór matár mazé eddin hotá hoói faro. Tuáñrar hotá iín baár mikká lii for. Tuáñra hotá neelibóu de éilla maincóre tonzimor hotá nohoó. Tonzimor hotá ubáre ciyar goró, tuáñr báiye óuk. Íba tonzimor mazé, ham iínor mazé ekmot asé né yíanor hóbor soó. Éne social mediar mazé ARSA-lla mater bóli íbaré beggín ciyar goríba né, noóto éilla nogoró. Iínolla lussani aiyér. ARSA-r ziín niki murubbir etaat gorá foribóu. Tuñí ze gurúfor komandar óiba ó, tuáñr uottú uggúa asé, tuáñr yar uottú uggúa asé, íbaré cék goríbar hodún asé. Íine tuáñraré nosiyót goijjé de ní, gurá gara ziín niki sáñti ókkol asó, onorá endilla hóbor yar age bicí dita, íinolla lussan óiye, ya ekká hommikká óiye. Ar hodún endilla foñte foñte rasta rasta gal mare de únoré hóbor kiyólla hoó, ítara théng dekíle matá deikké hoó. Tuáñraré yó nosiyót mocuwara diya zar iín. Allar waste nogoillé tonzimor bálai gorór fán óibo. Iín ham ekkán gorédde thaimor mazé dhul mare de noó. Ham yían goijjé ói baade hoówa foillé hoibó, ARSA-r torfóttu hoówa nofoillé nizam mari táko, ham ówa foredde, hotá ówa foredde noó. Tuáñralla bóli ziín Ruáingga Mog ókkol asé Ruáinggar bútore, ítara golar thanire thani hoói faredde noó ni tuáñralla bóli eri. Hotá buzíla né ze? Toi yían nogoró na, fólona account-ottú leikké. Only be uggúa ARSA-r official Twitter account zibá ehón salu asé. Íba official hoilé hoó, asas hoilé hoó, zibáttu niki ehón bortoman daily, daily óuk, 24 gónta baade óuk, 3 din baade óuk, ziín news uçé, ARSA Freedom Soldier, Telegram channel, ar Twitter account. Ar ítarattú kessú hás page ókkol asé, íin nam noloibar ejazot, nam loi nofarí. Íinottú uillé kessú endilla social mediar mazé buzái dedde báiyain asé. E tunot biccác goríba de. Oinno zone hotá hoódde íinoré noó duñraiba, biccác ó nogoríba, ar hoódde ítaré yó hoó zadde. Hotá yían gom nolailé, tuáñra ziínolla awaz dór, íinottú mocuwara do, manúic ibá yé einla einla hoóra. Ki hoó soó tuáñre? Awaz añár gán di, ibá yé einla einla maná goróra. Maná gorídde noó, mocuwara didde, mocuwara dibolla hár ekzonottú hók bone. Buzíbar noóle táile mocuwara tuñí yó do, aññí gorídde óite gile golot. Lekin golot ór. Bicí golot ór. Nogoijjó. Nizor pecanolla ham nogoijjó. Buzíla né? Feñçaiya fonná loi ziyót yót estemal nogoijjó, bafól. Gom fonná foró. Fonná nofoillé yó ziyán knowledge asé yían estemal goró. Fólana zagat eén óiye, dosana zagat eén óiye. Hozon gáli óiye, hozon moijjín nozané, ARSA-r Twitter account-or mazé leké de, ítarar torfóttu ítara nozané, ítara ká nohoó, tuáñra keénlla salu óigila goi? Tuáñrare íin diyé hone, hoiyé hone, ejazot diyé hone? Náki ARSA-r namor mazé tuáñra íin goríbolla neilló de? Én nogoijjó. Ó bafól, én nogoijjó, foriso nodiyó. Job tok ARSA-r Twitter account-ottú nohoó, hotá yían sair dhabol gorí hoóidde, tukkún fán, honíkka hoó de óite gile, kilip íin honó báiyainde noduñraiba. Ar ze hoór, tuáñre yó yían fuil abar hoóidde noó, eilla hotá yían ó hoói. Ar motto hoó foillé, tuáñr awaz íin bon óibo, sáf gorí bon óibo. Tuñí ze andháre ham gorór, meénnot gorá foribó deri. Tuñí har fúañti boiyór, tuáñre koman hone der, tuáñre lead hone gorér, íin beggún zana foribóu. Zaniyóre tuáñre íintu mana gora foribóu. Eén no hoité, eén no goitté, íin gal mara eri di félai. Zeddúr funná bálaite goddana ká bolór. Hénka goró. Ziyán huá no foré yían hoiyúm kiyá? Acá gorí de message yían hár guruppát sharing goró. ARSA torfóttu no hoité añára honikka. Mog bagi eto zon moijjé, drone loi hámla goijjé bóle. Drone kiyóre hoó de ar hodún neillúa. Añára drone kini diyí de hoó de maredde soówa hoó de. Hotá zubanottú boóut dhoilla neeler niya, bicí kontrol gorí hoóidde tuáñráre. Bongor. ARSAre rastar bík magoiya no bano. Drone kini dito hoiyé, eén kini dito hoiyé. Awaz bongor íin. Solibólla thiañ foicá no táile mosóitor muúntu za bík mago. Buzíla né? Tóu ARSAr nam dóri eén no goijjó. Bík magoiya no banaiyó. Social mediar mazé ARSAr torfóttu honíkkattu hóraf nagito ejazot no de. Social mediat zattú zendilla torika loi diya foré rasta siní ítara endilla dibou. Honíkka mana goríbar giyan no de de ítarare. Magor ká rasta rasta. Hé? Mog bagir dalal asé de yían no saiba, gurufór link kar sári do, aññí awaz aní diyum. Éi! Tuáñrálla bóli añára gail fúnir no? Gail no fúnaiyó ar. Gail no fúnaiyó, boóut kessú tuáñrár rekód, tuáñrár sóbut ín beggín asé. Ín zetaráre icára gorír bicí bála gorí buzór. Nam dóri dóri hoó zaibou, sár mezaiyóre bon no ódde óite gile. Fólana zagat eén óiye, dosána zagat eén óiye, eto zon maijjé, cóhid óiye, cóhidor fótho hodún loi loi tejarot kúillo diya, tuáñráre yó nut gorá zar. Tuáñráre yó nut gorá zar. ARSAr honó uggúa membor, moidani membor, social mediat matibár ejazot nái. Social mediar mazé ARSA kuwalaiyóre bútottu matór diya, tuáñráre yó leis gorá zar.